Morning ndine Jack. Nkhani ya lero ikutitengera ku New York, ku Big Apple. Koma nkhani yake ndiyosiyana ndi nkhani zomwe ndimakonda kukamba nthawi zonse. Iyi ndiyosiyana kwambiri. Ndiye tisanayambe tatengani chakumwa ndi chomwera, kaya ndowe, kaya maungu, ntedza, chimene chili pafupicho. Ngati palibe chilichonse tiye timwera madzi ticheze. Ndikhulupirira anthu ambiri akuiziwa nkhani yomwe inachitika pa 9/11 kapena nditi pa 9 September 2001 pamene anthu achiwembu anaphulitsa ma building awiri ma Twin Towers aku America. Anagwiritsa ntchito, anaba ndege, anachita hijack ndege nkuzigwiritsa ntchito ndegezo ngati zida zophulitsira ma Twin Towers. Ma Twin Towers anali ngati nditende kuti chonyadira chomwe cha America. Chinali World Trade Center. Anali ma building onena kuti anali ndi ma floor 110, building onse awiri anali ndi ma floor 110. Munali ma company amphamvu akuluakulu, zinayi chinthu chone kuti amachinyadirira kwambiri. Mu 1993 anthu achiwembu anayeseranso kuphulitsa koma anakanika chifukwa chinoti anaphulitsa pa ground level ndi building sinagwe imene ankafunira. Koma kukhala ngati kuti anagwiritsa ntchito nzeru za pamenepo kuti azindikire kuti next time tidzakwere mmwamba. Mmene mukudziwira anaba ndege za ku America komweko, ama passengers ndikuzitembenuza. Ndege zina zimapita kuti zikaphulitse ku intelligence yawo ya ku Pentagon, pamene ndege ina imapita kuti ikaphulitse ku Washington, ku White House imene sinakafike, ya ku Pentagon inakafika. Komanso ndege ziwiri zomwe zinabwera ku World Trade Center zinafika ndipo zinaphulitsa North Tower ndi South Tower. And zomwe zinachitika zonena kuti anthu omene anatenga ndegezo anagwiritsa ntchito osati ndege yokha komanso amadalira fuel. Unoti fuel amene ali mu ndegeyo, ndege ikaphulitsa payaka moto, fuel yenseyo atayikira mu building imo, ndipo fuel uja apangitsa kuti yakeno kwambiri ndipo ndi mphamvu, ndipo mene itayakire ipangitsa kuti zitsulozo zozinyenyeke ndithu, ndipo zikanyenyeka igwa. Zinazonena kuti anakhala kuti ayiwerenga kwambiri, eti chiwembu chake chinali cha mtengo wapatali choopsa kwambiri chimene anapanga mmene mukuziwira. Ndipo panamwalira anthu 2996. Ziya zoti kumapita anthu kuti afaya kuti akathandize, koma afaya ambiri amapezeka kuti akuphedwa ndi anthu odumpha. Nangasi muganizire kunena kuti building ya ma floor 110 amakanikana ma floor akhale 15, munthu kudumpha kapena kugwa pa floor number 15 anthu amafa ndithu. Ndiye muganizire ma floor 110 ndi inakamenya cha ma 70 chakuti floor pamene pajapo. Mone kuti muli anthu kusonyeza kuti aliyense amene anali mmwamba mwa ma floor amenewo analibe chance, komanso anthu amene anali ma floor oyandikana analibe chance. Zinayizo moto wake osakhala bwino edi ndi amakhala akakhala trapped ngati mucha chifukwa choti muli chimoto athawira kuti palibe njira ina iliyonse, palibe sangapitenso kulikonse kwangokhala moto okaoka. Kosala ndi panjapo window munthu uli floor number 70 ndi utani ndi anthu amasankha, pamakhala chisankho choopsa kwambiri kuti ndilowe ndipse kapena ndingodumpha. Ndi anthu amadumpha, amatchedwa ma jumpers kapena ma falling men, ende amangodumpha kuti basi imfa kusankha une kuti kuli bwino ndidumphe kusiyana kuti ndiyake moto. Ndi speed yamene anthu aja amagwaja ndi weight yawo imakhala yamphamvu kwambiri, imakhala kuna kuti akakamenya munthu wina kuti akudutsa kapena akuthawa pansi paja onse amafa. Imakhala ngati wagendedwa ndi chinthu cholemera kwambiri, komanso osati kungofa chabe, amene akugwawo amati akafika pansi amanyenyekerato, komanso akamugwera munthu kuti amafuna kuthawa nayenso amanyenyeka. That's how powerful kapena nditi strong weight ndi force yomwe amagwera inalili. Ndipo anachosa pa intaneti sipamaloledwa kukhala chithunzi cha wina aliyense amene anagwa, chifukwa kuti imangokhala kuti anthu ngofika pasi kunyenyekeratu. Ndi anachosa zithunzi zonse zinayi zosaloledwa, kuopsa kwake kunali choncho eti. Komanso kuti mumvesese distance ya kwa amene amagwawo kapena amene amadumpha. Amene amadumpha zimatengera 10 seconds kuchoka pamene adumphira kufika pansi. Ndi ulendo wautali kwambiri 10 seconds munthu kumagwa. Koma speed yomwe amagwera sinali enough kunena kuti akomokere mmalere asanafike pansi. Amapezeka kuti akamafika pansi amakhala kuti akadali m'maso. Ndi anthu akuiziwa nkhani ya pa 9/11 imene inayendera. Komanso kodi mukudziwa kunena kuti pakati pa ma Twin Towers ipa panali hotel amayitchula kuti World Trade Center Hotel. Inali yayimfupi, inali pakatikati, ndipo hotel imene yono inaonongekanso koopsa
chifukwa cha impact ya kugwa kwa mabuilding awiriwo. Nde zinazo zinagwera pamwamba pa Marriott Hotel nayonso inaonongeka moti kuli madocumentary ambirimbiri a World Trade Center Hotel nayonso imene inaonongekera ndi anthu amene anali mkati mmene momwe. Mzimayi uyu dzina lake ndi Tanya Head. Tanya Head anabadwa 1973. Zitachitika zonsezi za World Trade Center, anthu osiyanasiyana amene anavulala, ena anatani, amene anali mafamily zawo oti anamwalira, ena oti anapulumuka, eti une oti ena mwaziziwa zazonena kuti ukupita ntchito tsiku limenelo wachedwa. Kunkufa chochedwa kuntchito kupeza kuti wapulumuka, kuti zinthu zichazachitika iweyo fa choti unachedwa kuntchito sunavulale nawo. Nkumaka ngonerera mena anthu ena onse amaonerera. Nde mafamilies ama survivors plus survivors anthu amene anali pafupi anayamba panga ma group ma support group kuti azithandizana azilimbikisana chifukwa choti zinayi zoopsa kwambiri. Komanso anthu amatha kumapanga donate kuwathandiza kuti achite go through zinthu zambirimbiri ma counseling chani. Tanya Head nayenso anatsegula group yake ya ma survivors chifukwa choti iye anafotokoza nkhani yake iye amene anachitira survive. Tanya anafotokoza unena kuti anali mu floor number 78, ndege itazaphulisa kunayaka chimoto, ndi iye anagwirira moto mkono na anapsa pamene paja, kuona kuti panalibe kothawira, kuona anthu amene akupsyera, ena akudumpha, anthu akufa pamene paja. Iye uja anangofika nopoya give nkugwa pansi, koma anangodabwa pangotulukira munthu mzibambo dzina lake Welles uja anangofika anavala red bandana, anali ndi chinthu china chake, anamukapiza kumupeza kuti wamupulumutsa pamene pachapa, kumuzimisa moto uja, anangopsya mkonowu nkutani nkupeza kuti anamuthandiza kuti mpaka na atsike mpaka na Tanya anatuluka. Tanya anali akuopa kudandaula kunena kuti nanga mamuna wanga. Tanya nthawi imene yoyo anali ali pa chinkhoso atapanga engage, amayembekezera apanga ukwati ndi mamuna wina dzina lake Dave, amangomutcha kuti Big Dave, samantchula sanemu yake, anali mu tawa ina ichi. Ndi iye uja amangoti bola basi ungopempherera kuti bola ngati Dave wapulumuka. Anatuluka pamene paja, anachita survive, sanakhulupirire kuti mpaka na wapulumuka. Tsoka ilo anamva zoti Welles anamwalira, koma kunachuka kuti Welles uja anapulumutsa anthu ambiri, sanali yekha. And Welles anali ndi zaka 24 pa nthawi imene yoyo, anavala red bandana, aliyesa amamutchoti the man in the red bandana, mpaka anachuka kusanduka ngati hero wapa 9/11 ifa chamene anapulumutsira anthu tsiku limenelo. Koma tsoka ilo sanapulumuke, iye anapulumutsa anthu koma sanapulumuke. Ndi Tanya uja atapulumuka chonchicha, anakhala kuyembekezera kudikirira kuti mamuna wake uja, munthu anali akuti akuyembekezera apanga ukwati, mtima wake wonse unali kuti amunanga, anapezeka kuti tsoka ilo Big Dave nayenso anamwalira, tawa itagwa. Ndi analokhumudwa kwambiri, eti ndi amafotokoza nkhani yakeyo, nkupezeka kuti basi anapanga support group. Ndi panayinso support group ina maiti 9/11 Survivors Network, anampanga contact atamva nkhani yakeyo, kuna kuti nkhani yako ndiyokhudza kwambiri. Iye uja kuna kuti ndili ndi support group, koma tiphatikizeni ma support group, nkupanga support group chachikulu. Koma ndi mmene amatsogolerera, Tanya anali otsogolera, anali olimbikira, akamafotokoza nkhani yake yochita kukhudza, kuna kuti koma mzimayi uyu wakumana ndi zoopsa, tonse takumana ndi zoopsa, koma iyeyu mameya amabwera kuzakumana naye, ma interview pa TV, kukhala nkhani yotchuka yomvetsa chisoni kwambiri kuti mzimayi wakumana ndi zotani zoopsa, mpaka anamusankha kukhala president wa 9/11 Survivors Network, komanso anamusankha kukhala director. Ndi kumachitidwa donate drama chani, iyeso amathandiza nawo, amachita nawo donate drama, atamanga kumene ground zero, anthu akafuna kuti akaone basi ukapereka ulemu pamene anafera anthu, iye uja amatenga anthu aja amatsogolera. Basi aliyesa amafuna kukumana ndi Tanya, basi anayi munthu wokhudza mtima kwambiri, akaona malo aja iye uchaza afotokozera zonse zomwe akumana nazo. Zina amachita unena kuti ine sindingakwanise kufotokoza zoopsa zina zomwe ndaona anthu zomwe zinawachitikira pa tsiku limenelo, ndipo aliyesa amamumvesesa. And Tanya anawuza anthu kunena kuti anaphunzira ku Harvard University, komanso university ina komwe anatenga ma qualifications yake, komanso amagwira ntchito company ina yake mu World Trade Center, ndi mmene zinaphulikira. Ndi imene iyi inali 2003. Kenako 2007 a New York Times newspaper anafuna kuti apange documentary yopanga commemorate, kupereka ulemu
kwaonesa chikondi anthu amene anachita survive. Nde anaona kuti munthu wabwino kuti tinchite contact ndi nani, ndi Tanya, malinga ndi nkhani yake ndi zonse zomwe anakumana nazo. Ndi anamuimbira foni Tanya kumuwuza kuti Tanya tikufuna tiyankhule nawe nkhani za pa 9/11 ndi how you survived. Tikufuna nkhani ya iweyo especially kuti tichite feature ikhale nkhani yathu yato. Ndi anawuza tsiku mundiimbire tsiku lakuti nthawi yakuti anauti okay chabu. Anamuimbiraso tsiku limenelo Tanya sana ya ananditumizira email anapasa tsiku lina. Anayesera muimbiraso Tanya sana yake. Anayesera muimbiraso Tanya sana yake. Kenako anamba ndakuti kodi munthu uyu bwanji sakuti kenako kaya china apangisa nchani anachita cheke ku Harvard kuja kunena kuti atenti cheke ni ku Harvard kumwe amaphunzirapo atipase background ya Tanya. Harvard ali ife zilinambe kutamva za munthu ndipo sanabwerepo ku skulu kuno sitikumuziwa. Kenako atiti cheke university inayo sati ife munthu sitikumuziwa. Kenako alitenti yonini kunchito kuja amanena kuti amagwira ntchito kuja ku World Trade Center kuwafusa akampani yo alife munthu sitikumuziwa sanambe pagwira ntchito. Anthu aja kuyamba kudabwa kuti ndizikukhala bwanji. Kenako anapita kukafusa kwa Big Dave. Kukapeza kuti kwa Big Dave abale acha Big Dave akuti ife ngizima imene sitikumuziwa ndipo Big Dave adalibe nkazi. Kunalibe kuti anali engaged zonsezo sitikuziziwa. Anthu aja nkuzazi kuti munthu uyu akunama. Kenako anayimba ku support network kuja kunena kuti tikufufuza za munthu uyu chilichonse chomwe ananena chikuoneka kuti akuti ndichachani ndichabodza. Aja wangumati asisingakhale zabodza chifukwa anapyade olokuti mumuone mkono wakewo. A New York Times aja nangoti zisavute tifufuzeni kunena kuti munthu wachokera kuti. Koma fortunately kuti mafunso aliwonse samapezeka mayankho bwinobwino. A Survivors Network aja anamuchosa ntchito. Anamuwuza kuti tikuchosa kaipa ku president timvesese kuti zikuyenda bwanji. Ataona kuti ayamba kufufuza kwambiri anathawa. Tanya anasowa. Kenako ku Spain kunatuluka newspaper atalemba mu news kunena kuti mzimayi uyu ndi wabodza. Zonse zijana anena zinali zabodza. Sanali American, anali Spanish. Dzina lake sanali Tanya. Dzina lake lenileni anali Alicia Esteve Head. Ndipo nthawi yonse zimachitika zonsezo World Trade Center imagwa. Iye sanali ndi ku America komweko. Anali ali kwawo ku Spain ku Barcelona. Anali ali mkalasi monse zimachitika zimenezo ku Barcelona. Ku America anali sanapondeko phazi. Ataki inachitika 2001. Iye ku America anapita ku 2003 for the first time. Kunalibe anangopita kumene kunkukapanga chinkhani chake. Ndi anafunsa kuti nanga mkono wake anapsha nchani. Awaliza anapshe. Mkono wake anachita ngozi ya nthuthumula. Kalikali. Zokupshazo ndizabodza. Kuyangana nanga nkhani ya uchayu the man in the red bandana anampulumusa ucha. Kufufuza nkupeza kuti nkhani yenali yotchuka mmanyuzi muli monse anthu amene anapulumusidwa analemba kunena kuti anapulumusidwa ndi man in the red bandana. Iye anangona mu news basi ndikupanga chinkhani chake ndikuziphatika zonsezo mmene mucha. Ndi anapeza kuti ndi anatchuka no kwambiri anthu anamunyoza anamutukana munthu oyipa kwambiri kuti ungatenga advantage nkhani yoyipa ngati imene iyi kuti utchukire kufuna sympathy kufuna fame fanda anatchukadi. Komano zinangotembenukira anthu onse atamutana atamutuluka nanga sanala tathawira kwawo nde kunachita imene inayi 2007. 2008 ku support network kuja kunabwera email yonena kuti chani katiti Tanya katiti Alicia dzina lake lene ndi Alicia wazipha chifukwa cha hate yonse yomwe analandira kuti anthu amene ampangira mucha wazipha anthu munthu ucha mpaka na wazipha basi tunkhanicha iyi akuti wazipha kada ku munthu ena wakali yayi ine munthu uyu sindikumkhulupirira ngati anama zonse zija odi ndifufuze kumfufuza opeza kuti zonse ziyanza boza aso ali moyo anangolemba chimene kuti awa options kuti awasowesa atutendere koma anali akadali moyo. Nde anapezera amagwira ntchito ku company yake anali secretary manager chani anamuchosa ntchito. Amati akayamba kugwira ntchito kumalo akangomuzindikira kuti munthu uja ndi uyama muchosa ntchito. Last time anaoneka 2011 pano anthu saziwa kuti akutani. Komanso anapezeka kuti mpaka anapanga documentary analemba buku yokhudza nkhani ya mzimayi ameneyo. Title yake amati The Woman Who Wasn't There. Koma imeneyo ndi nkhani ya Alicia Esteve Head. Chimene ananamira sindikuziwa. Chimene mwini wake ananamira mwina akuchiziwa. Koma nkhani ya chenti imeneyo anthu amatha kuchita take advantage of nkhani zachabe ma situation achabe popanda chifukwa. Nde zikomo kwambiri.